Ang bara o sobai kaimano khangna phaio ko. Ang kaimani bara ni bo ko tini no first time khago. Hwnkhe ko omo khe dara soroni mui, watwi muya bai mangso. Pai riwi ri rwkha. Hello guys, good morning, welcome back to my YouTube channel. Hai hai lamsukwi nongno tei sani YouTube channel o. Kwdwkma nongno vlog rok khai phunugwi maya wngwi tongkha. Hwnkhe tini hwnkhe vlog khainani hinwi uansuk tongmani. Hwnkhe tam tam khaijak saimaya kho, norok chaiwi naitongdi ani vlog. Hello guys, ang sobai kaimani kono hadi. Ang sobai kaimani khagana tau phungo mui song chanani mwkhwtwng kwrwi hinwi. Ang bara o sobai kaimano khangna phaio ko. Swngma wngkha, uaing khai gwnai eng tongkha, oro hwnkhe phuikhe bai kha sogwi. Eng tongkha. Oro mwnwi tongbaikha. Misrum romwi rwgwi thangbaikha. Oro bo romwi tongkha. Misruma, misruma. Rok romwi khibaikha. Hello guys, iko naisidi aswk mankha. Lubia mwnwi tongbaikha baksa. Iko naisidi. Pura kwtal kwtal. Khagwi twi phaimani tabuk mono mui borok song chanai. Ko buphang nosto wngya hwnkhe teibo se mankha mo kwbangma. Mo bazaro phainani thangkhe 30 taka rok thangano. Kwnaiti bwswk wngkha. Phaisa wngkha pura saichung chana hwnkhe. Buphang kwtalni lubia kaimani ang para o. Hello guys, tabuk khe phungni mai chasinai eko lubia taklai bara o kaimani kwtal songkha tini first, hwnkhe mo khe mangso bai watwi muya eko. Hello guys, tabuk khe mai chasinai eko. Mo hwnkha hinkhe lubia ang kaimani bara ni bo. Eko tini no first time khago. Hwnkhe eko omo khe dara soroni mui, watwi muya bai mangso songjak. Tabuk khe mai chasinai ang. Mai chamani rok phunukliya. Tabuk khe mai chabai phaibaiwi kailai panda o thang tongo makeup khainani. Hello guys, gari naising tongo borok naphaina phainai rok. Kwina rok bai baksa thangsinai hinwi, hwnkha hinkhe phaitong kho ayang, hinkhe ang khe oro naising tongo bathagwi chongmani o. First phaiya kho ayang Bisram Monjon ni digini phainai o ayang ni. Ang khe oro achugwi tongo tabuk hwnkha hinkhe. Jamai se naikhe do tam ganja. Hi! Himwi miya nong ro. Yang dung bes rogo. Town o nok tang maya da. Jaga paiwi. Nongni tulung tulung kaimale. Wa hamayo. Mo se lama pho. Hi do. Sajagya nang tam sajak tong sa. Sajagya. Jamai se naisigadi. Jamai se rignai kanja. Wa hamayo. Tang thanani mo. Nai lama tang hai. Kheto da, kheto da, kheto da, nok tang kheto. Jamai ni nok. Nai jamai ni nok se kheto. Tabuk khe kwina no makeup khainai, makeup khaibai phunuknai tam hwnba video rok khainai kwrwini bagwi. Pai riwi ri rwkha. Hwnkhe tini bagwi video aswk wngkha, video bara swngkha jotono horkha.